Hakarongo rā, hakarongo rā, hakarongo ki te pūkenga, ki te wānanga, ki te reo, ki ngā kōrero heke mai ki a tātou o ngā pūkōrero nei. Ruku atu rā ki te rētōtanga o te kōrero, o te kaupapa, o te wheako, o te akoranga, o te mātauranga, hukea, hukea nei. Nau mai rā e ngā kura huna ko te reo tātaki ko te karanga nei. Huakina rā ko te whatumanawa, kōmirimiria, hei. Ara whakatipu, ara whakatau, ara whanake, ara whakamārama i te ao, ara ara hī, ara ara hā, hakarongo rā, hakarongo rā, hakarongo rā. He kura nō te kura kaupapa, he aho nō te aho matua. E, e taku hoa, tēnei te mihi nui ki a koe, mōu kua hau mai ki roto ki tō tāua whare kōrero. Tēpara. Hei apu kōrero. Nā, e tīni ngā kaupapa hei kōrero mā tāua. Hoi anō, ā, taku kitenga whakamutunga i a koe, tae anō koe ka hoki mai i Hapanī i te taha o te tīma o ngā Ōpango Māori, me te tini kaupapa i kawea e koe, e koutou, ā, i a koutou i reira. Mātou te hunga noho kāinga nei i kite i wā koutou mahi. Engari, i pēhea koe i uru atu ki tērā tūranga, he aha, he aha wāu mahi, ko koe te pou tikanga rānei o te kaupapa rā, o? Io, tēnā koe tuatahi, e mihi ana ki a koe mōu karanga mai ki tēnei teina, ā, ōu, ā, i roto i tēnei whare makatea o tātou, e mihi ana. Ā, e bro, um, waimarie au, ā, tērā te wā i tonoa au e te Uepu Whutupōro, ā, e tētahi o ngā kaumātua, ā, a Luke Crawford, ā, te whakakapi i tana tūranga, ā, hei, hei pou tikanga, ā, ma te kapa Ōpango Māori. Ā, ehara i te mea, oh, koira pea te taitara, ā, kua utaina ki runga ki tērā tūranga, engari hei tāku ki ngā tama o te, o te rōpū rā, ehara au te pou tikanga, ka whakaarohia au e hei, um, hei professional uncle pea. Um, ka kuhu atu ki reira, ka mutu, um, he ao hou tēnei, ne? he ao hou tēnei. Uh, tēnei te tira hou te haramai nei, nō reira ehara i te mea i ū noa au ki ngā rohenga o tērā tūranga i whakaritea kētia e te koroua, e, e ngā, e ngā tangata i nōhia i tērā tūranga i mua, um, engari waimarie au te whai wāhi atu ki te hanga pea uh, i ētahi āhuatanga hou mō tērā, mō tērā tūranga, nō reira, uh, e, i mīharo, i mīharo te whai wāhi atu ki reira, um, ahakoa pea, uh, ā, ka ruku pea ki ēnei kōrero, ahakoa pea te nui tonu o ngā, um, ngā tāmitanga mm. um, ki te Māori i roto i tērā ao, uh, i, i tino rongo i te tānga manawa, uh, te whai wāhi atu me te tūhono ki ngā kaitākaro o tērā kapa ētahi o rātou kua roa e tamō ana i tō rātou ao Māori. Nō reira. Mm. Nō reira, tēnei he, he hokinga mai uh, mō rātou. He hokinga mai, he whakaohonga rānei. Ā, Ki au nei koia te mea nui, me te āta whakaatu atu ki a rātou, ko tō whakapapa Māori te pae tuatahi e mōhio ai koe, e mārama ai koe ki te hua nui o tō tuakiri. Taihoa te whānuitanga o o ngā āhuatanga ātaahua o te ao Māori e tatari ana ki a koe te tuatahi, me rite koe te ruku. Ā, nō reira, koira tētahi o ngā mahi nui o tērā haerenga. Me te mea hoki, ko te ao whutupaoro, te ao hākinakina i Aotearoa, engari te ao whutupaoro, koira tētahi o ngā tino taumata. Me kī, ā, ka mātakitakina e te iwi whānui, ka, ia, ka whakarewatia i roto i te ao o Aotearoa nei, um, ko, te, ko te kapa ōpango tētahi, ana, ki te, ko tāku i kite nei mai waho, ki te aro ngā kaitākaro Māori ki tō rātou tuakiri, he, he rohenga nui o te, o te iwi ka whai i tērā. He rohenga nui o te iwi tēnā pea kāre anō kia tino rongo i te reka o tō rātou ao Māori, Ai, ai. kāre anō kia paiaka ngā waewae i roto i te ao Māori, ka kite i ērā ngā iho pūmanawa e whai ana, Ka whakaaro, e, ka taea hoki e au. E, mārama, me pono ai bro. Um, ko tētahi o aku whāinga nui, uh, nōku e noho ana ki tērā tūranga, he turaki i te pōhēhē ko te ao whutupōro te tino taumata mō te iwi Māori. Te taumata, Um, nē. Ai, i te He mea, taumata. Ai, he, well, he pae noa. Ai. Ehara i te mea he taumata tiketike. Kōrero, kōrero. Um, ka kuhu ana te tangata ki tērā, i te mea ka kite au i ngā tamariki Māori, ā, ka pōhewatia te anamata, ā, ngā āwhero rānei o, o tēnā, o tēnā, ko te pīrangi kia kuhu atu ki te kapa Ōpango, ki te kapa Ōpango Māori anō nei, koira te tino tiketiketanga, te taumata, ā, e O te kīia ao. ai koe he Māori angitu. He tangata angitu o Aotearoa. Ā, nō reira, ko tētahi o aku whāinga ko te turaki i tērā pōhēhē me te whakaatu atu, ka noho mātāmuri tonu tērā whāinga ki tō tūhono atu ki tō tuakiri, i te mea ka kuhu atu ana au ki tērā ao, ā, ahakoa Mēnā koe e mātaki ana i te pouaka whakaata he toa te āhua o ērā kaitākaro, kaha, maitai, autaia, ā, ka noho ana ki tō rātou taha, ka rongo, ā, ka tūhono atu ki a rātou, ka tino rongo i te hahaka o te tuakiri, ka kite i te iti o tērā tangata. Ā, ka kite he tangata tonu te tangata. Pono, Nē. pono. Ehara i te mea he atua, he atua. Ā, i taua wā tonu, Ka mārama au ki taku waimarie i tō tāua mōhio ki tō tāua ao Māori, i te mea ki reira kite noa ai i ngā pae maha, ehara i te mea kua, kua tau, kua tiketike kē atu tētahi i tētahi anō tēnā i tō tūhono ki tō, ki tō tuakiri Māori. Nō reira, koira tētahi mea nui, ka tahi. Ka rua, ki te hoki au, ana ko tētahi āhuatanga anō i, i pirangi au te turaki, um, Kāre te ao whutupōro e tino tuku kia tupu te tuakiri o te Māori ki roto i tērā ao. Ā, ngā, ngā herenga kirimana, ngā herenga wā, ngā herenga haepapa, ka tau katoa ki te kaitākaro whutupōro he mea tāmi i tōna tuakiri, Māori mai, ā, tauiwi mai rānei. Ā, nō reira, koirā anō tētahi āhuatanga, koirā pea te rerekētanga o te kapa Ōpango Māori tēnei i ngā kapa anō, ā, ko te, ko te whakanui i te taha ahurea, i te taha tuakiri, well, tōna tikanga kia ōrite ki te taha hākinakina. Whakaarohia tēnei mea o te high performance. Ko te mate, e ai ki te ao hākinakina, he, kei te noho wehe tonu rāua. Nō reira, ko taku aronga, me pēhea taku āta whakaatu ki a rātou, ko te kauhanga nui, ko te hinumitanga rānei o ēnei ao katoa, arā te tino taumata o te high performance e whai nei tātou. Ka mutu kia raka te mauī, ka raka te matau, ei, kia, kia, kia tū tangata te tangata i roto i tana tuakiri, ka pai ake, ka, ka pakari ake i roto i ana mahi katoa, ahakoa, ā, hākinakina mai, ā, mahi kaupapa mai. Pono bro, ana ko te mōreareatanga, ana ka, ka taea pea e tātou tēnei āhuatanga te āpiti atu ki horopaki kē atu. Ko te, ko te mōreareatanga ki au tāku e kite atu nei i ērā kaitākaro, tē taea e rātou te wehe i tō rātou tuakiri tangata, um, atu i tō rātou tuakiri kaitākaro whutupōro. Nō reira, ki te raru, ki te raru rātou i te papa whutupōro, ā, ki te mahue rānei i a rātou tētahi kirimana, kua raru te tuakiri. Kua hē ngā rā. Āe. Ana, he mōreareatanga tērā ki au. Ana, he āhua ōrite tērā ki ngā rohenga mahi e whai nei te iwi Māori ki te, ā, ki te rangitāmiro tātou i tō tātou tuakiri Māori ki tērā, ki te tuakiri o tērā ao mahi, ka raru tātou i te mea ka noho taurekareka tātou ki tērā ao. Ana, koira tāku i kite nei, i roto i ērā āhuatanga, i te noho taurekareka tonu te Māori ki ngā whakahau a te Pākehā, a te uepū whutupōro. Mm. Me te mea hoki ka kite au, ā, ināia tonu nei, kei te kite, ā, e tāmitia ana te, te haka i roto i te ao whutupaoro whānui. Ana, he nui ngā, ngā kaimātakitaki i te ao whutupaoro, oh, me tiakina te haka, pai te haka, hirahira te haka. Engari ngā āhuatanga o te ao Māori whānui, kāre e paku tautokona, kāre e paku, e, e tāmitia tonutia Ai. ā, i roto i te ao whānui nei, nē? Oh, ana, kua kite tērā āhuatanga i ngā whakareanga maha. Ko tā te tauiwi, ko tā te Pākehā, ko tā te Kāwana, he āta tiki, he, he āta tīpako ake i ngā āhuatanga pai. Mm. a te Māori. Ngā āhuatanga pai e ai ki a ia. Pai ki a ia, āe, āe. Nā, ka whakaarohia tēnei, um, nā, ka whakaaro ake au ki ngā āhuatanga kaikiri ka hua mai ki roto o, ko hua mai ki roto i Amerika i ngā tau, tēnei whakaaro o te, um, o te house mm. you know, ka kite au ētahi o tāua te iwi Māori kei te noho taurekareka tonu ki tērā whakaaro Right. ki roto o Aotearoa tonu nei. Me te whakaaro me whakaea tātou i ngā hiahia a te master, Ā, pono. a te kāwanatanga, e ea ai ngā kaupapa, e ea ai ngā hiahia. E rata mai ia ki au. Āe. E tuwhera ai pea ngā āheinga ki au. Mm. Me, me kimi au i te kauhanga nui e tau ai tōna ngākau. Āe. Nei, koira te Haunga māhara. anō tō ao Māori, haunga anō tō iwi Māori, nē. Āe. Nā, i kite, nā, nā, tuatahi, i mīharo te noho atu ki ērā kaitākaro. Ka, ka mutu te whai wāhi atu ki tērā kapa. Um, ko te take i whakaae atu au ki tērā tūranga, ka whakaarohia tō tāua pakeketanga, nē? Um, me tō tāua whakareanga, ngā whakareanga i puta i te kōhanga reo, i te kura kaupapa Māori. I au e tamariki ana, kāre he whāinga i tua atu tēnā i te kuhu atu ki te ao whutupōro. Ko rātou ngā iho pūmanawa o tōku ao. Kāre au i mōhio ki rātou, engari i kite au i a rātou. Ā, i te pouaka whakaata ka haere atu au ki ngā kēmu whutupōro, i whakamīharo atu au ki a rātou. Mm. I taua wā, ko te pōhēhē i au, ko te pōhēhē i tērā momo tamaiti, me tohunga te tangata ki te whutupōro e whai wāhi atu ai ia ki tērā kaupapa. Nō reira, ka tonoa mai tēnei āheinga ki au, Ka mahara ake au, anei pea tētahi tauira hei kitenga mā ngā tamariki reo Māori. Ehara i te mea me kaitākaro koe, ehara i te mea me mātanga ki tētahi hākinakina, engari me ū, me mōhio, me whakapono ki tō reo, ki tō, ki ngā tikanga, ki tō ahurea Māori, e kuhu tonu ai koe ki ēnei kapa, ki ēnei tūranga. Koira, he mea nui tērā ki au, i te mea, nō hea tāua i whakaaro he ao mahi tēnei, i a, i a tāua e pakeke ana. Oh, kei te maumahara tonu au, ngā, ngā, i au i te kura tuarua, tērā taumata, ka kōrero hāngai mai te tangata, eh, mā te aha te, te reo Māori. Ah, pono. Eh, ka kore koe e whai hua, ka kore koe e whai mahi i tō reo Māori, he, hoi no, wa taua ao. Ināianei, he ao reo Māori, he ao Māori, ngā mahi katoa, uh, mā te reo Māori e utu ai ngā nama o te whare, e, te, e whāngai i ngā tamariki, wera āhua. Oh. Tētahi anō tauira pau o te, o te nui o te tāmitia o te Māori uh, e te ao whutupōro. Tērā tētahi ōku hoa, um, he kaitākaro whutupōro ia. Uh, i, i pirangi ia te ako i te reo. Uh, nō reira, i tono ia ki te uepu whutupōro, uh, kia tuku rātou i a ia ki te ako i tana reo Māori. Ko tā rātou ki a ia, Āe, e whakaae ana. I a koe e noho kirimana ana ki a mātou, whakaae ana mātou kia whai koe i te reo. Ka hurō te ao! Ka hurō te ao Māori, ka hurō te ao Pākehā. I te mea, oh man, te, te pai hoki o te uepu whutupōro me tēnei kapa. Tautoko ana. Hei tautoko i a ia me tana whai i te reo Māori. Ka haere te wā, ka noho tahi māua ki a māua, ka, ko tāku ki a, bro, mīharo tō whai i te reo. Mīharo tā rātou whakaae atu kia tuku koe, kia aro, kia ako koe i tō reo Māori. Ko tāna mai ki au, āe bro, engari um, i, i utua, i, i, i mate au te utu i tērā haerenga. Tāku, a, a, tāu e koro nei. So, oh, i tango rātou i te 50 mano tāra i taku utu, nā runga i taku whai i taku reo Māori. He, He kore nōku i wātea mō ētahi o ngā whakataetae. Nō reira, E, e rua ngā utu, tuatahi ko te wā, ā, na, ko te wā e kōrerohia nei, ko te roa o te wā kāre i kōrero Māori. Mm. Koira te utu tuatahi. Ko te utu tuarua, ko te nui o te pūtea i, i ngaro i a ia nā runga i tana pirangi ki tana reo Māori. Mm. Nā, whai whakaaro ki taku ao ture, kāre au i te mōhio i tētahi wāhi mahi ka tango i te pūtea i te tangata mō tana whai i tētahi āhuatanga whakawhanake. Mm. Haunga anō te reo. He professional development pono, kē tērā. Pono. Um, kāri ia mō te kōrero i tēnei take i te mea kei te noho kirimana tonu ia mm. ki te uepu whutupōro. Engari, koirā au e tino rongo ana i te pouri ki, ki te Māori, i te mea arā anō te, te hunga e, e pirangi ana ki tērā ao, ngā ao e rua, e ngana ana ki te whakakotahi i ērā ao, engari kei te tukituki tonu, mm. kei te tukituki tonu, nō reira, um, e, he nui tonu ngā mahi kei mua i a tātou um, ki te whakawhānui i tērā punaha, ka tahi ka rua, um, te whakaatu atu ki a rātou te hua nui o te ahurea Māori um, ki te ao. Oh, ana, he mea āhua hahaka pea tēnei, engari, i au e tamariki ana, he rite tonu taku mātaki i ngā, um, oh, ka kīia ko te kit day, eh, o ngā All Blacks, o, o ngā Ōpango, ngā Ōpango Māori rānei. I, i whakamīharo atu te mātaki i ēnei tangata ka haere noa ki roto i tētahi whare nui, he, he hū mōku, he kākahu mōku, He he mea, whakawhiwhinga. he mea, he pēke kua kī, whakaaro, wow, he mīharo tērā. Right. Ka tae rawa ake au ki te hōtera mō tēnei tūranga i pērā tonu. Kei reira tō pēke e tatari ana, tō ingoa e. Whakakīia, e whakaaro, wow, he mīharo tēnei. Um, nā, Ka mutu, he, ehara i te kākahu noa, he kākahu whai mana, nē, he patch, he patch ah, anō wērā. Pono bro, pono. Uh, ana ka whakaaro au ki, ki te nui o a tātou tamariki, ngā whānau e noho pohara ana, kua kapi tēnei pēke, neke atu i te 3,000 tāra o te kākahu. Mm. You know? Ka mutu, he nui tonu ngā hū, ngā kākahu kāre i whai wāhi ki ngā pēke o ngā kaitākaro i tukuna noa ki tētahi whare pupuri. Āe. Ka taea ērā āhuatanga katoa, ka, ērā kākahu ki te tuku ki tētahi hapori, kua kapi ngā waewae katoa o ngā tamariki ki te hū. Āe, āe. E, nō reira, he pērā tērā ao, he Tētahi ao kura, anō tērā. te katoa o te kura ka, kua whai kākahu. Nō reira, ka noho au ka āta tātari, arā tētahi hua, you know, ana ko te hua ā, whai rawa nei, ā, pūtea, kākahu, engari, ko te, Ko te tauritetanga pea o tērā atu taha, nei ko te āhuatanga taumaha, ko ērā herenga i kōrerohia e au mō te wā, mō te kirimana, mō ngā haepapa. Au, tē taea e te tangata ngā whakapono, ōna whāinga, ōna kawenga tōrangapū te whai i te mea e ai ki tō kirimana, me pēnei, me pēnā, me pērā koe, anei te āhua o te tangata e pīrangi nei mātou. Āe. Nō reira. Anei ngā taiapa, ā, me, me, me pēnei tō Māoritanga, Āe. engari kia kaua e pēnei tō Māoritanga. Āe. Nē. Kuhu Māori mai, engari tērā āhuatanga Māori ōu, waiho pea ki te kāinga. Kuhu Māori mai, engari tērā āhuatanga iwi, hapū, marae rānei ōu, Waiho. waiho ki reira. Mm. Um, Nā, ka kite tātou i tērā āhuatanga, ā, kei te whakaaro au ki, ki tō tīma, ki te, ki ngā poua, ki tō tāua tīma o, o, o Pōneke, ki ngā poua, ana i tino mārakerake te kite, ā, he pai tēnei wāhanga o te Māoritanga engari kaua ko tērā i tā rātou tū ki te haka, ā, ki te kāwanatanga, wero i te kāwanatanga, wero i ngā mahi tāmi, ngā mahi ā, aupēhi a te kāwanatanga, ka tino tutū ngā pihi o ngā, o ngā kaiwhakahaere ā, o te ao whutupaoro ki tērā, ā, me te mea i whakaaro rātou kei a rātou te mana kia, kia kī atu, oh, me haka pēnei engari kaua e haka pērā. Āe. E, ki au nei, e rua ngā au whakaaro i hua mai ai tērā āhuatanga. Tuatahi ko te kuare. Mm. Ne, he kuare nō tērā ao ki, um, ki ngā tikanga o te haka. Ki te take o te haka i ētahi wā. No, nā, pono, he kuare nō tērā ao ki tō tāua ahurea. Uh, ahakoa, kua roa tērā ao e, e whai pūtea ana i tō tāua ahurea, ka mate. Well, i, te, i te wā o te um, kapu whutupōro o te ao, um, nui kē atu ngā kākahu Opango Māori i hokona atu tēnā i ngā kākahu Opango. Nō reira, ā ao nei, ko te ahurea whutupōro o Aotearoa, ko te ahurea Māori. Āe. Nē? Ko tā te Koirā tā tangata rā- o waho kite, oh, Māori, ā, haka, oh. Āe. Well, i kite hoki tērā i ngā taumāhekeheke o te ao. Āe. Nē? Rongonui Aotearoa, kaua mō ngā ekenga ā-hākinakina noa, engari mō tā rātou whakaatu i ngā āhuatanga ātaahua katoa o tō tāua ahurea. Nō reira, ka hoki atu ki tērā, tērā tauira o te, o te kapa poua, um, nui taku whakamīhā ki ērā wahine pau. Tō rātou Nui pakari, taku whakamīhā me te ki kore rātou. piko a muri atu anō hoki, Āe. tā rātou tū, ka, e ū ana. O, ka mutu, te nuinga o ērā wahine, ngā kaihaka o tērā kapa, kāre i tino mārama ki ngā kupu. Um, nō reira, me, me mihi, me mihi au ki a Hinewai, Pomare, Āe. rāua ko Tuahine. Julian Wilcox, actually. Tā tāua tangata. Um, nā, ahakoa nāku ngā haka i tito, ko ngā āpititanga, ā, he mea tuku nā, nā ērā atu. Um, ko te mea i tino, whak, i, i tino pouri ai au, um, he, he, tino apataki au, tāua, o te kapa mm. Hurricanes. Ah. Engari, no toku whai, oh, i te mea, ko tētahi atu wāhi mahi āku, um, ko te pou, tikanga pou ahurea o, o te whānau Hurricanes. Um, nō reira, ko au tērā e, e noho ana ki te taha o well, te kapa tāne, me te āta ārahi, um, tautoko hoki i a rātou ki te kimi i tō rātou anō tuakiri. Mm. Engari ka heipū atu tērā āhuatanga ki runga ki te kapa poua, ā, ka hua mai tēnei take. Um, ki au nei, e rua pea ngā āhuatanga nui i pērā ai. Tuatahi ko te kuare i kōrerohia nā. Tuarua, i roto i te ao whutupōro wahine, he kino kē atu ngā tāmitanga Nui. ki runga ki a rātou tēnā i ngā tāne. Tuatahi ko te utu. Pōhara ana tērā ao. Kāre mō te tuku i tētahi aha ki ngā wahine. Um, he iti te moni, engari he ōrite tonu te haepapa anō ia ko te kapa tāne rātou. Tuatahi, nō reira kei te kite kāre i te taurite. Uh, tuarua, kāre anō te punaha whutupōro kia tino aro ki tētahi ara motuhenga e tau ai te ngākau wahine ki tērā ao. Anei, ka whiu noa i a ia, you're a professional now. Anei, whai ēnei Kare, āhuatanga. He whakangungu. Āe, engari ka tau atu te ā, a, ngā āhuatanga tōrangapū kua, kua roa tāua e tohe ana i tēnei tau nei, ko ēnei wahine, he māmā, he kaimahi, he wahine mai te mane ki te taete. Ka kuhu atu ana ki te, ki te um, hōpuni whutupōro mai te taete ki te Rātapu, ka kīia ai koe he professional rugby player. Nō reira, ko te whakaaro o te punaha, ana, me pēnei tō āhua ināianei. Engari tē taea e te, e te tangata, te Māori, te māwehe i tana tuakiri. Me te mea hoki, kei te whakaaro te, te marea, e, professional mai te, mai te ā, Rāhina ki te, ki te Rātapu, engari te ao whakataetae mā ngā wāhine, he rerekē anō, nē? Well, he ōrite, well, ka hoki anō ki tērā kōrero o te kuare, ā, arā ngā professional responsibilities ā-kirimana nei, engari arā anō ngā whanonga a te, a te tangata o te ao Māori. He ōrite ēnei whanonga. Mm. He Pākehā ēnei haepapa. Koira te rerekētanga. Um, nō reira, e, i, i nui ā mātou hui, ā, kātahi anō, ka, kātahi ka tino kite, ka tino mārama ki te nui o ngā mahi kei muri i a tātou, ā, hei, hei whakaoho, hei whakatipu hoki i tērā pūnaha, i te mea he nui ngā Māori ka pīrangi tonu te kuhu atu. I tino taumaha au te wawa, bro, me pono au. Me kore, kore. Ā, i te mea ko au tērā e noho ana ki te kauhanga nui o ngā āhuatanga, kāre au te tino tautoko i ngā kōrero i puta i te, um, i te poari, um, Hurricanes o, o taua wā, mō te āhuatanga o tēnei haka. Ka kīia mai taku haka he haka kaikiri, tāku karekau. Karekau. E, ki au nei, E, rangatira tēnei haka. He pono. Ka mutu, i rangatira kē atu i tā rātou tuku Ai. i tērā haka. Nā rātou i rangatira ai, ai te haka rā. E. Engari i te mōhio, i mōhio ōku hoa, aku anō iwi, ko au te pou tikanga o te, o, o, o te kapa Hurricanes, nō reira, he aha tāku ki te akiaki a rātou, he aha au e tuku ai kia pērā tonu rātou. Nō reira, i, i tino raru au. Um, tāku ki a rātou, ki te, ki te tino taumaha tātou, Ka wehe au, tukuna mai ēnei taumahatanga ki au. Mm. Um, ki te pērā rawa te uaua uh, o tā koutou whakatere i ēnei wai, i te mea ko te māharahara nui i a rātou, uh, kua kei, um, kei, motukina, kei motu yeah. rātou i ngā, i ngā pūtea tautoko, um, kei whakarērea mātou e ngā, e ngā sponsors e āwai ake rānei, tāku, ok, mehemea koira tō māharahara nui, uh, māku ērā māharahara e kawe, ka wehe au. Uh. Um, ka kōrero ki taku pāpā. Koira tāku, oh pāpā i mea atu au ki a rātou, oh, ka wehe au. Tāna ki ai, nāu tēnei take i tīmata. Kaua koe whakarere i ērā wahine. Ai, me ū koe. Ka pai, Me ū tonu koe. Whakaaro au, okay, okay. then. Okay, re ko. Nō reira, i noho au, bro. Ka mutu, kei reira tonu au. Ka pai. Kei reira tonu au. Ka pai. Um, Ai tika ana. He, he ara roa tēnei ara. Hmm. Um, nā, he, kei, kei te mōhio he wā tōna ka kotiti tonu tēnei punaha. Um, engari, i te mea he nui te Māori ki reira, me noho tonu tētahi ki te wepuwepu, ki te akiaki, ki te ahaha rānei. Uh, nō reira, koira pea te whāinga mō te tau nei. Engari, tērā tauira, uh, he tauira, ahakoa ko te haka noa i tērā horopaki, he nui ngā akoranga mm. mō ngā horopaki maha kua noho nei au. Um, tuatahi, Āe, ko tērā whakaaro, he rite tonu tā te tangata, tā te Pākehā, tā te Kāwana whiriwhiri i ngā āhuatanga o te ao Māori. Māori pai, Māori kino. Āe, hei whakakanohitanga mā tātou o Aotearoa, nē? Um, tuarua, ētahi o tō tāua iwi Māori, kāre rātou i te tino kite i te, i te raru o tērā mm. āhuatanga. Yeah. Nā, katahi au ka tino mārama ki te hohonu o ngā peka o te tāmitanga i te mea kua raupatuhia o tātou whakaaro. Yeah. Kāre i te kite i te rerekē o te, yeah, tēnei ahurea o tō tāua ahurea me te ahurea e tīpakona e wai ake. Ai, ana, Ka kaha kitea tērā, nā, ko te ao whutupōro tērā, engari ka kaha kitea tērā i ngā horopaki maha, ko te ao mātauranga tērā. Mm. 10% o ngā tamariki Māori o, o Aotearoa whānui, 10% noa kei te kura kaupapa Māori aho matua e ako ana. Te nuinga kei te punaha aunoa. He aha ai? He rite tonu te kōrerotia, te pōhēhē rānei, āe, ha, me haere ki te Kura Kaupapa Māori ki reira ako ai tō reo, engari me haere ki te pūnaha aunoa ki reira ako ai te mātauranga o te ao. Hāunga anō ngā tohu o te ao, tahi anō ka whiwhi ki te ao kura kaupapa. Um, nō reira, koira tāku e kite nei. Um, Ko tēnei haerenga ki te kapa Ōpango Māori, he kauwaka noa e mārama ai au ki te nui o ngā mahi kei mua i a tātou, ā, hei whakarauora anō i ō tātou hinengaro, hei whakarauora anō i te whakaaro mauri taketake. Ā, kia, i au e noho ana ki tēnei, ki roto i tēnei kāinga, ka hoki mahara ki te kōrero a tō kuia, kia Māori te mana, me Māori te mauri. Ahakoa he rite tonu tā tātou kuhu atu ki ngā whare ko tōna āhua he Māori, Ko te mauri o ērā kaupapa nō te ao Pākehā. Ka mutu, ko te pūtakenga, mēnā kei te hanga tātou i tētahi whare Māori i runga i te pūnaha Pākehā, he aha te wairua, he aha te mauri o tērā Pono, whare? Pono. E. Uh, tērā whakaaro o The Master's House, ne? Mm. The Master's House cannot be dismantled by the Master's tools. No. Um, ahakoa kua hanga tātou i o tātou ake whare, ētahi o tātou kei te hanga tonu i tērā whare, uh, kei te hanga ki ngā rauemi, ki ngā whakaaro o te ao Pākehā. Ki ngā mātāpono, mēnā kei te whakaaro, ei, ka whakaaro ki ngā pākihi Māori, nē? Ah. He, ka, eh, tokomaha o tāua hoa, he pākihi Māori, he Māori taketake nei te whakaaro me te pūnaha uh, whakahaere. Engari e, ētahi atu kei te kite, e mea ana he pākihi Māori, engari kei te kite ko ngā pūnaha katoa, ā, ko ngā mātāpono katoa he mātāpono Pākehā, ko te ahau ehara i te tātou. Wērā, he, he mea moroiti engari he mea nui, he mea nui tērā, nē? Āe bro, ana ki te whakataurite au tērā kōrero, tērā whakaaro ki te kapa o Pango Māori. Tāku e whakapono nei, i tīmata ia i te tūāpapa o te rangatiratanga, nē? Mm. Nō mai anō, nō ngā Māori tonu. Te, i pirangi ngā Māori kia puta atu rātou, whakaatu atu ngā tāera whutupōro a te Māori ki te ao, ka hua mai ai, ka whānau mai ai ko te kapa Ōpango Māori, well, ko tētahi kapa Māori. I ngā tau, i mua tonu i ngā tau 1800. Mm. He pērā rawa te roa o te hītori o tēnei. Nui te whakapapa, eh? Āe, pono. Engari, ka haere ngā tau, ka haere ngā tau, ka tīmata tā tātou pokepoke i tērā whare. Engari, ka tuku kia pokea tērā whare e ētahi o ngā rauemi, rawa, whakaaro hoki o te ao Pākehā, ka hua mai ko tēnei whare e rua ōna tuakiri. Mm. Nē? Kua rehurehu inānei. Tē taea e tātou te āta whakatau he whare Māori rānei tēnei? Mm. Um, ana koira tāku i tētahi wheako, i wheakohia e au i taua haerenga. Tuatahi, um, ko te mea nui, uh, ka nui taku aroha ki, te, ki tō tāua iwi Māori, te nuinga e noho tawhiti tonu ana i tō rātou tuakiri, ka mutu ko ngā kaitākaro ērā. Mm. O te 30 kaitākaro, e rua, e toru noa pea e kōrero Māori ana. Ka mutu, ehara i te mea he mōhio, he, he māia ki te kōrero. Mm. Engari uh, kai te timata, kai te, i, kai te oh, ako. Māna, i reira te reo, ka kuhu ana ki tērā ao, kāre i tino whai horopaki, kōrero mm. Māori, Haere whai hoa. ka memeha. Ah. Ka memeha te reo, ka, ka hahaka haere te whakapono, te māia ki te kōrero. Um, tuarua, taku hui tuatahi, well, anei, ko te hui i whai wāhi atu ai au ki tērā tūranga, tā rātou, oh, me tuku mai he, um, he momo reta of mm. interest, ne? e whakamōhio ai tō pirangi, yeah. he tono. Um, mutu ana tērā tono, ka pānuihia tērā reta e mātou, katahi ka, ka uiuia koe e mātou. Kite au tērā, me taku mōhio ki tērā ao, āhua māharahara au, ka waiho mā te, te punaha, te, te wāriu o taku mātauranga, o taku ao Māori, oti anō rā mātou, ko aku hoa, e whakawā. Nō reira, i mōhio au, i mōhio mātou ki a mātou, e, e rua anō pea i, i, I tono. i tonoa e rātou. Um, ka whakapā atu au ki aku hoa, say, bro, kei te mōhio au ko tono, ko tono atu rātou ki a koe, ā, ko tono hoki mai rātou ki au, māku koe e tautoko. Mm. Hey. Kāre au te pirangi kia tuku i te mana whaka, whakawā, a whakatau rānei, whakahau rānei tō tāua Māori ki te tauiwi, mm. ki te pūnaha Pākehā rānei. Hey, māku koe e tautoko i kite ai rātou, kei a tātou tonu tēnei mana. Ah. Ko tāna mai ki au, kao bro, me haere koe, māku koe e tautoko. Nō reira, i noho mai ia hei referee. Ka pai. Kourua kia kourua. Ai. Tuarua, taku tono i tuhia katoatia ki te reo. Ka pai. Kāre au i pirangi kia tuku noa i tētahi tono patipati nei ki a rātou. Ah. Nō reira, kei au, ka whakamātau au i a koutou. Reira, i tuku au, te, kāre rātou i kī me reo Māori, me reo Pākehā rānei, engari ko, ko te Anei te mōhio tono, ai au. bai. Ai, Yeah, anei yeah. taku tono. Me, ki te pirangi koe ki tēnei tono, anei. Nō reira, i tuhia katoa taku tono ki te reo, ā, ka āpiti atu he momo, he CV. Nō reira, ka kite tātou, nō te tomokanga o tērā, nō te tomokanga tonu panoni ai ngā hatepe mm. I nā runga i taku kite, ko te punaha Pākehā e whakahaere tonu ana i ēnei āhuatanga. Kuaha Pākehā e hau ai ki te whare Ai. Māori nei. Ne? Um, ka waimarie, well, tōna waimarie nei, ka whai wāhi atu ki te pae tuarua o tērā tono, uh, ka noho au ki tētahi uiui. Pai, ko te nuinga he Māori. Uh, he Māori kua roa e noho ana ki tērā ao, ka mutu nui taku uh, whakamānawa atu ki a rātou, taku whakaute atu ki a rātou. Uh, I a mātou e hui ana, um, tā rātou mai ki au, uh, te wehi he ao āwhero mō tēnei tūranga. Say, oh, ka waiho i ngā, i ngā whāinga whutupōro ki te taha. Uh, ko taku whāinga nui me pēhea, taku whai kia matekai tonu ēnei kaitākaro ki tō rātou ao Māori, uh, nō muri noa atu i tō mātou hokinga mai ki te kāinga. Ah. Koira taku whāinga. Ka whai whakaaro au ki ētahi tauira i hua mai ki roto i te kapa Hurricanes, ko Tyrell Lomax tētahi. Rua tau māua e piri ana ki a māua, ia e tūhono anō ana ki tōna ao Māori, ka uh, pātere mai taku wā, ko ia, ko tana tono mai, Bro, kei te piringa i tuku taku tamāhine ki, ki, ki te kōhanga, tō mātou kōhanga reo o te kāhui. Kua toru tau a Winnie ki reira ināne, ko ia te kaikōrero Māori anake o tōna, o tōna whānau. Ah. Ne? Nō reira, kua ora anō te reo Māori o tērā rāngai, o tērā tātai whakapapa, i te, whiri, i te kōwhiringa o Tyrell rāua ko tana hoa rangatira kia tuku i tā rāua tamāhine ki te kohanga reo. Ki au nei, koira te whāinga. Koira te angitu, ei. Kei waho o taua haerenga a te kapa ki te tākaro, engari he aha ētahi atu hua e mau roa ai wērā akoranga, nē? Pono, pono. E, e, an, kei reira katoa te kākano, engari ko te poipoinga o tērā kākano he mea he, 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 he rerekē. Mm. Katoa, katoa ka tuku ki te aroha ki tōna ao Māori. A, nō reira, koira te tauira o te whāinga, o te angitu i, i whakaaro nei au. Um, ai, mea mai rātou, ai, engari ka pēhea mehemea um, anei anō ngā haepapa o te kaiwhakahaere, o te kaiako, nā, ko tā te uepu, me toa i a koe ngā kēmu katoa, engari anei ngā whāinga ahurea, ko tāku, well, kāre au te kite i te rerekētanga. Mm. Ki te tika tā tātou poipoi i te ahurea me te tuakiri o ngā kaitākaro, ka kaha ake tā rātou tākaro. I te mea kua nui kē atu tō rātou whakapono ki tō rātou ahu, ahurea, nō hea rātou e taka, nō hea rātou e tuku ko rātou te papa, i te mea kua mōhio rātou i tō rātou mana, tapu, ihi, wehi, ērā āhuatanga katoa. Ka tau mai ki au, ko tā rātou mai ki au, he pātai āu. Uh, tāku ki a rātou, oh, e rua aku pātai. Tuatahi, um, te nuinga o ēnei momo tūranga i te ao hurihuri nei kua kapi ki te koroua, ki te kaumātua. Tāku ki a koutou, kua rite rānei koutou kia nōhia tēnei tūranga e te taiohi? Mm. Uh, I te mea, taku mōhio ki te kuare o tērā ao, ki te, ā, ki te mimiti, te whakaaro nui, te mana rānei o tēnei tūranga i runga i te pōhēhē he taiohi tonu au, he taiohi tonu, kāre ia i te mōhio. Āe, me tuku koe i tēnei tūranga ki te kaumātua. Kāre au mō te um, whakaiti i te mana nui o tēnei tūranga nā runga i tō kuare. Um, tā rātou mai ki au, kāre anō mātou kia wānanga i tērā. Mm. Uh, I te mea, ia, ka whai whakaaro tātou ki, well, he wā tōna ki ngā paepae, ki ēnei momo tūranga, nuinga kua kapi ki te tāne, kātahi, engari, kua āhua koroua, kua āhua pakeke. Ah. I te mea, koira te, koira te whakaaro, ne, koira te momo tangata e tika ana mō ēnei tūranga. A, engari ahau, āhua rangatahi tonu, ā, tōna rangatahi nei, um, kei te tākaro whutupōro tonu, um, ētahi o ēnei kaitākaro he hoa tata Āe. ki au. I āhua māharahara rātou ki tērā āhuatanga, engari, i te mutunga iho, ka whakaae mai rātou ki tērā, ana, ka kuhu atu, i mahia te mahi, mm. um, ana, i tima, he timatanga. Engari, koira te mea nui ki au, bro, um, he nui tonu ngā mahi kei muri i a tātou i tērā ao whutupōro. Taku hui tuatahi hei pou tikanga, um, he hui ki te taha pakihi o te uepu whutupōro. Um, he, he, he kōrero muna ēnei, engari mā te aha. Katoa ki te reo, te, kāre te te mārama. Um, i te māharahara rātou. Te mea i te piringi mātou te whakariterite kia whai wāhi atu ai ētahi o ngā taniwha hikuroa o te ao Māori ki tēnei kapa. I te pō i mua o te kēmu tuatahi, ko Rikirangi mā. Oh, kia kōrero atu ki ko tuku, ngā... Oh, te tūhono. E, yeah. 50 o ngā kaiārahi o ngā iwi o Aotearoa i Hapani i tērā wā tonu. Ah, ka pai. Um, engari ka māharahara te taha pakihi o te uepū whutupōro, tā rātou mai ki au, nō hea tātou i whakaae kia whai wāhi mai ai tētahi rōpū mō tēnei, um, mō, mō tēnei momo wā, Mehemea kāre anō mātou kia whai kirimana whakaaetanga ki waenga i a mātou. Auē. Me te kore i whai whakaaetanga. Um, i te āta māharahara, kāre mātou te tino kite i ngā āheinga o tēnei mm. hui. Okay, ka whai whakaaro au. Um, ka, ka rapirapi au, te upoko, tāku ki a rātou. Hāunga anō ngā āheinga ā-ohanga nei, kāre au te tino, ehara tērā i, i, i taku rohenga i tēnei wā. Te nuinga o ēnei kaitākaro, kua roa e noho kuare ana ki tō rātou ao Māori. Ētahi o ēnei, te nuinga o tēnei hunga e haramai ana, ko rātou ngā, ngā, ngā rangatira ā-ohanga, ā, kōrero ā-whakapapa o rātou kāinga. Mm. Ka wai... O ngā iwi tonu a ngā, a ngā kaitākaro rā. Me uaua ka whai wāhi atu ai ki tētahi o rātou ki Aotearoa tonu nei. Haunga anō te rōpū, te kāhui. Tata ki te 50 mō te toru hāora. Ah. Ki Hapani, ko mātou noa. Um, nō reira tāku ki a rātou, um, uh, te reo Pākehā, the culture opportunities here transcend any other opportunities that you could think of. Mm. Ka mutu, ko te kohinga pūtea ki waenga i tēnei rōpū neke atu te 15 piriona tāra, engari ehara tērā i te take. Ehara tērā i te whāinga anō. Pā, pono, pono. E, you know, koira te hui tuatahi i whai wāhi atu ai au mō tēnei tūranga, ko te hui ki te taha pakihi. Um, nō reira, ki reira mōhio mārama anō ai au um, ki tērā kōrero mō te whare. Ne? Ahakoa ko te kapa Ōpango Māori tēnei, ko ngā pou. Ko wai ngā pou o te whare? Yeah. O, nā wai te kawa o tērā whare mm. i tā. Ka mutu, ka, ka hoki anō ki tērā huihuinga me te āheinga uh, ki te whakatū i tērā hui. Koira tētahi motuhaketanga uh, o te ao Māori. Um, tā tātou āhei ki te tūhonohono i te tangata. Hei, tērā āheinga ki te tō mai i ērā rangatira, ngā, ngā taniwha hikuroa o te ao Māori kia hui tahi, ehara i te mea ka taea e te katoa tērā momo huihuinga te, uh, te whakarite, nē? Kao, oh, ka mutu bro, i mīharo. Ai. I mīharo. You know, um, i te mea i tū te hui i te, i te rā o Matariki ki Aotearoa nei. Nō reira, koia tā mātou hei whakanui i a Matariki, te noho tahi, te kai tahi ki ērā rangatira. Kāhui whetū. Ā, pono, pono, te kāhui whetū, ngā whetū tarake o te rangi. Um, engari, ka hau mai rātou, ka whakatauria rātou e mātou, a ka tūtū mai tēnā o ngā kaitākaro ka takitaki atu i ōna tātai whakapapa me ōna iwi. Ana, ka kite i ngā rangatira o ērā iwi, tāne mai, wahine mai, e, ā, pono. Nāku koe. Ā, i pērā rawa, bro, i pērā rawa. Ā, hei tauira, ka tū a Whaea Donna, um, ka whakaingoatia tētahi o ngā tama i kuraina tahi māua ko tō pāpā. Ka pai. You know, ki reira kite ai ēnei tama, tāne, ehara i te mea he pērā rawa te tawhiti o taku tuakiri i tāku mm. i whakaaro tuatahi ai. Ah. Uh, nō reira, i mīharo tērā huihuinga. Um, hei, ehara i te mea hei, hei whakahoki i a rātou ki tō, rā, tō rātou ao Māori, engari tērā anō, tērā kō whakaaro anō te whakaoho. Mm. Whakaoho me te, me te whakamahana i ngā hononga. Yeah, you know. E, e. Um, ehara i te mea kua whitawhita rawa, no. engari kua kite, kua kite i tētahi ahi e, e putaputa ana ki roto i a rātou. Uh, ana, koira pea tētahi o ngā, ngā wheako mīharo i tērā haerenga. Um, ahakoa te āhua o te whare, um, ki te kuhu atu te Māori, māna anō ētahi tikanga e whakatū. Mm. Ana, um, engari koira pea te, te mea nui ki au, ko te, me pēhea ta, ahakoa te āhua o ērā whare, me pēhea tā tātou kimi i ngā āputa, ka tahi, ka rua, hanga i tētahi whare rangatira. Nā, kia, kia tino whai tāua i tērā kaupapa ināianei, ā, hāunga anō te ao whutupaoro, ko ngā ao pākihi, ko te, ko te ao whānui ināianei e kōrerotia nei. Me pēhea te tangata e kite i te rerekētanga o tētahi whare Māori kua hangaia ki ngā poupou Pākehā, ā, tēnā i tō tātou hanga i ō tātou ake whare Māori? mātāpono Māori, pūtake Māori, mauri Māori. Nā, me kite te tangata, ah, he, he tokomaha o tātou e whakaaro tonu ana, oh, he whare Māori tonu tēnei. Engari Ai. tōna mauri, he, he mauri Pākehā. Ai. Ka whakaaro au ki, ki wā tātou um, PSGs. Ai, haere, haere tonu. Arā, arā tētahi, he pūnaha kua whakaritea. E whiwhi ai koutou, Māori mā, e whiwhi ai koutou i ēnei pūtea, me hanga koe i tētahi whare, anei ana poupou, anei ana tikanga, anei tana mauri. Ka huri tātou, i te mea kei te hihia i ngā, ngā huruhuru hei, hei, kia, kia rere ai ngā manu, ā, hei whāngai i te iwi, hei aha rānei. Engari ka whakarite tātou i ēnei pūnaha, i ēnei whare, āe, e kīia nei he, he Māori, engari, mōhio ana tāua, tātou katoa, mōhio ana ngā kaiwhakahaere i ēnei whare, he whare Pākehā tonu tēnei, me pēhea tātou e āta tu, tuatahi, kite, e pērā ana tātou, ana, he aha ētahi ara e, e whakatū whare Māori ai? Koia pea te pātai nui, bro. Koia pea te pātai nui. Um, ka, ehara i te mea kei au te whakautu matua. Engari, ka hoki au, ko tētahi tuatahi, me, me mōhio, me mārama, me rongo tātou i te pūāhuru o tētahi āhuatanga taketake. Mm. Ki au nei, ko te kohanga reo, ko te kura kaupapa Māori aho matua tēnā. Ehara i te mea koirā noa ngā tauira, engari, ki reira, kite ai, rongo ai ahau, he ao anō, he punaha anō ka taea. Ā, nō reira ki te waiho ko ērā hei tūāpapa, ana, Te nuinga o te wā, ehara i te mea ka kite mā te karu, engari ka rongo mā te wairua, ka rongo mā te ngākau. He mea mōhio, nē? Ā, well, he mea mōhio, engari he mea whakapono. Me whakapono te tangata. Ko tō kuia, ki ōku whakaaro, te tohunga mō tērā āhuatanga. Kāre au te kī kāre he hua o ngā kaupapa Māori kua tū i runga i te mauri manene, te mauri Pākehā rānei, ko tāku noa, me mōhio tātou. Me mōhio tātou ki te mauri o ērā whare. I te mea, tērā te kōrero a Tāpirana, you know, e tipu e rea, ne, ko tō ringa ki te rākau o te Pākehā. Ko te mate, ehara i te mea ko te rākau noa ā taiaha, ā hātu rānei, kua pōhēhē tātou ko tērā rākau te tīmatanga o ngā mea katoa. Um, nō reira, me hoki anō tātou ki tērā āhuatanga o te, me tūtaki tonu, me tūtaki anō tātou ki ngā āhuatanga o te ngākau, o te ao wairua, kāre anō pea kia tino, kia tino ruku. Nō reira, ki au, koira i, ma, i mōhio ai au, he āhuatanga anō ka taea e tātou i roto i te pūnaha mātauranga, arā te pūnaha aunoa, mm. arā ōku wheako i whāngaihia uh, ki te kohanga reo, ki te kura kaupapa Māori. Ai, i āhua, i ōrite te, tētahi o ngā whāinga, engari rerekē katoa ērā ara me ngā wheako. Ki reira tino kite ai au i te rerekētanga o tētahi kaupapa mauri taketake me tētahi kaupapa mauri manene. Ka whai whakaaro au ki ētahi o ngā hui nui, ētahi o ngā porotēhi e, e tū ana i ēnei wā. Whakaae katoa ana au, kei te tohe tātou i te tino rangatiratanga, kei te tohe tātou i te mana Māori motuhake kua roa ā, e noho nama ana ki a tātou. Engari, kei te mōhio tāua, ki te āta whakaaro au ki tāku e kite nei mō te mana Māori motuhake me te tino rangatiratanga, ka tino rerekē ki tētahi atu Māori kāre i pēnei rawa tana waimarie. Nō reira, ahakoa kei te tohe i te kaupapa ōrite, ehara i te mea ko te mea ōrite. Te whāinga, te putanga ōrite, nē. He aha ai? I te mea kua waimarie tāua, kua whai wheako tāua e kite ai tāua i tētahi whakatinanatanga o te rangatiratanga, i waho atu o te punaha aunoa. Me pērā tātou. Me, me kaha ake tā tātou akiaki i ō tāua hoa, i tō tāua iwi Māori kia tahuri mai ki tētahi pūnaha anō. Me kaua e mataku, me kaua e hopo. Kei te mōhio au ko te raupatu tia o ngā whakaaro, o ngā hinengaro tētahi take i kore ai rātou e tahuri mai ai. Mm. Um, you know, tērā whakaaro, kei te piringi au kia mōhio taku tamaiti ki tōna tuakiri, engari kei te piringi hoki au kia tū ia, kia eke ia ā mātauranga nei, nō reira ka tuku au i a ia ki te kura mō tēnei wā, engari kia tae atu ia ki ngā marau uaua ka tuku au i a ia ki kura aunoa. Tērā pōhēhē tērā e roro, e rere tonu ana. Māna, ko te whakaaro, ā, ka tuku noa koe i ō tamariki ki te kura kaupapa Māori, ā, hei whakangungu i te reo Māori. Nō hea te tangata e tino whai whakaaro ana ki te, ki te mōhio ko tēnei ara, ehara i te ara reo Māori, he ara aroha nui ki te tuakiri o te tamaiti. Manaaki i te tuakiri o te tamaiti, whakatupu, whakapakari i te tuakiri o te tamaiti. Nō reira, mō ērā tau, 13, toru, aha rānei, kua rongo noa ia i te whakapono, i te whakanui, i te whakamiha, i te aroha ki a ia anō. Kua māro tērā whakapono ki tōna hua nui ki tēnei ao. Ka puta ana ia i te kura kei reira tonu, te mea kua tangata whenua tērā whakaaro. Ehara i te mea ka pērā mō ā tātou tamariki, well, mō te katoa o ā tātou tamariki, mō te nuinga o ā tātou tamariki ka puta i te, um, i te pūnaha aunoa. Nō reira, Ka mutu, tāku... he, he pōhēhē nui tērā. Me tuku i ngā tamariki ki ngā kura aunoa e angitū ai i roto i te ao mātauranga. Kei te kite ngā tohu, ko ngā tamariki e puta ana i ngā kura kaupapa Māori kei runga noa atu i roto i ngā whiwhinga marautanga, i roto i ngā whiwhinga angitū me kī, o te ao mātauranga. Ka mutu, ehara tērā i te whai. Ei, No, ehara i te he, whai he konei. hua noa Āe. i puta i te whakatupu i te tuakiri o te tangata, i te whakapakari i te tuakiri o te tangata. E, Ka angitu i roto i tērā ao, ka angitu, pēnei i wā tāua kōrero mō te hākinakina, whakapono ana au, ngā ao katoa, ngā horopaki katoa, ki te pakari te tangata i roto i a ia anō tōna ake tuakiri, ahakoa te mahi kei mua i a ia, ka angitu, ka, ka taea. O, i te mutunga iho, ki au nei ko tētahi rerekētanga nui o ēnei ara e rua, e ēnei pūnaha e rua, tētahi, ka whakatupu i te tamaiti e tika ai ia te eke i ngā pae angitu kua whakaarohia, kua whakairohia e tētahi atu. Tēnei ara, ka whakatupuria te tamaiti e taea ai e ia tōna anō ao o te angitū te whakairo. Ā, kia ora, kōrero. Nē? Koira, te, ka, tēnei rūma e noho nei tāua, i a tāua, mena i puta tāua i te kura aunoa, ko kore rawa rātou e whakaaro anei tētahi ara angitū mā Te Rāwhitiroa. Yeah. Kāre hoki pea, nō hea pea Kāre tāua au i i wari i te... whakaaro. Ai, Ā, ā. engari, i te mea i whai tāua i tēnei momo ara, i tae rawa ake tētahi wā, i reira te hinātore, te hiringa mahara, māku anō taku ara angitu e whakatau. Mm. Ana he pērā. Ka mutu e whakapono ana ka taea e au. Āe. Ka oti i au, ahakoa ka, ka huri ki tēnei ao, ki tērā ao, ka taea e au, me taku whakapono, āe. Tuarua, kei te mōhio au i ngā tangata, i ngā, i ngā toki i tēnei ao, kua whai hononga, kua whai tūhonotanga ā-iwi, ā-kaupapa rānei, tētahi ki tētahi. Wā tātou hononga i roto te tauira nei o Te Aho Matua. Arā anō ngā raukura huri noa i te motu. Pono, bro. Tere tonu te, mena katahi anō ka tūtaki, he, he hononga nui kei reira i roto i te kaupapa, nē? Kua roa au e whai whakaaro ana ki tērā āhuatanga, you know, me te tūhonotanga um, o, o ngā raukura. Ka whakaaro ake ki tērā whakaaro o te whare atua i roto i te ngahere, mm. nē? Yeah, uh, te mycelium, ah, e, te whare atua. Kāre, kāre, te, kāre kitea, kāre kitea ah. uh, e te karu, engari kei reira ia, e whāngai ana i ngā rākau o te wao, ngā mm. rākau katoa o te wao. Koinei, kāre au te kī koinei te aho matua, engari koinei te iho o ngā whakaaro ka whakatōkia ki te tamaiti nōna e puta ana i ēnei kaupapa mauri taketake. Ne? Nō reira, um, ki au nei, ehara i, ko te whakautu, ka mutu, ehara i te mea tē taea e te tangata tērā āhuatanga te kite ki te kore ia e puta i tērā kaupapa, Ah. kāo. Engari, me tuatahi, me mōhio ia, me mārama ia, me whakapono ia ki tētahi atu āhuatanga. Um, me, me, Me kaha wheako. ia... Ah, me Me wheako. wheako. Ki, ki te wheako, ka, kātahi te tangata ka tino mōhio, ka tino Ai. mārama. Ā. Na, ehara i te mea me nui rawa ērā wheako. Ko tētahi tauira o te wheako, me noho tahi pea ki tētahi. Mm. Kua roa e para ana i tērā huarahi, ka mātua pea i tēnā. Ki reira, kite ai koe, anō ko ue, anō ko Uepoto koe, ki reira kite ai koe te hinātore. Oh, Mm. hea Ara. tērā? Piringa i te whai. E hoa, ka whai au i a koe? Ai, haramai, me Haramai, haere tāua. Hoa haere. Ai. You know? Um, I te mea kei pōhēhē te tangata, oh, kāo, kāre aku reo, uh, kāre aku wheako tikanga, um, kāre rātou e whakaae mai ki au. E, he pērā, i, koira ngā tauira o um, te kino o te tāmitia o ō tātou whakaaro. Ka mutu, he rite tonu tā te kāwana, tā te tauiwi, tā te punaha whakawehewehe i a tātou. Wehewehe i te tangata, āe. Mea rawa ake, ko tāua te iwi Māori te papa i te mea ka mate tātou te tukituki, te pakanga ki a tātou anō. Mm. Kāo, Māori ake au i a koe, e, e hoa, ehara tērā i te whai. Mm. Kāre au te whai kia Māori ake au i a koe. Ko taku whai, kia rongo noa aku tamariki i, te, i ngā āhuatanga ātaahua katoa o tōna anō ahurea Māori. Ka mutu, kia Māori tātou. Āe. E, koira, koira anō tētahi tino rerekētanga, te ahau me te tātou. Āe. Ā, wā tātou whāinga katoa he tātou. Ki te raru koe i tērā whakaaro, Mm. nō te pūnaha te he. Mm. Ehara i a koe Ehara i a tērā koe. he. Mm. Nō te pūnaha te hē. Um, nō reira, kei te kite tonu tātou uh, i ērā āhuatanga, te korenga rānei o, o tō tāua iwi Māori tino whai wāhi atu ai. E rua pea ngā take. Tuatahi, uh, ko te kuare. Um, tuarua, kua roa tātou e noho pouaka ana ki tētahi ara. Tuatoru, ana, ki a tāua tēnei kōrero, bro, tuatoru, me kaha ake tō tāua momo te tuwhera i te tatau, te whakaatu i te ara ki a rātou. Um, I roto i ēnei mahi, whutupōro mai, mātauranga mai o ao, mātauranga mai, uh, ao pakihi mai rānei, kei te kite au i te hiakai. Engari, te nui o, o tō tāua iwi, o tāua hapū, kāre i te mōhio, ki hea au tīmata ai. Mm. Um, me manawanui, me ngākaunui. Ea, kāre au te kī, ehara i te mea kei te pēnei tātou, engari me kaha tonu tā tātou akiaki. Kia āta mahi tātou. Ai. Kia āta hakatuwhera i ngā tatau, kia āta tōtō mai i te iwi. Yeah, ka... Ana, koina hoki tētahi o ōku whāinga i roto i aku mahi. Ne? He, he whakaatu i tētahi matapihi ki te ao Māori. Mohi ana au, te tokomaha o aku apataki, mō aku mahi whakaahua, kei, ehara i te mea kei roto i te ao Māori. Ka tuku karere mai ētahi e noho ana i Ahitereiria, mā, mā ēnei whakaahua e whai hononga au ki, ki tōku ao Māori, ki tōku tuakiri Māori. Ana, ka pai, nau mai, Ai. nau mai, tō tāua ao Māori. Nē, nau mai ki tō tāua ao Māori. Ai. Nōu tēnei ao. Ai, tēnei te ao ko roa e tatari ana ki a koe. Ah. E koira hoki tāku ki ngā kaitākaro i te kapa Ōpango Māori. Kua roa tō ao Māori e, e, e whanga ana ki a koe. E hiahia ana i a koe. Koina hoki tētahi uh, o taua tauwehenga i kōrorohia e koe. Kua, kua tauwehetia tātou e ngā e ngā pūnaha, e te kāwanatanga, ērā āhuatanga, me te kī, ā, kāre koe e whai wāhi ki kō. Kei konei te ao Māori e tatari ana. Ana, Pono. koira, me, me wero au i ētahi o ō tātou whanaunga, e, he, he nui tēnei āhuatanga, ngā mea noho kāinga ana, e auē ana i te korenga o te tangata i te kāinga, e mea ana, oh, me, me tōtō mai i te iwi kia, kia hoki kāinga mai. Tahi te hunga tāone me kī, ta, te hunga nō waho, ka hoki mai ki te kāinga. Ka, ka tātāngia ka tātāngia, rātou. Ka tātāngia, ka tātāngia. I hea koe? Tērā momo āhuatanga, ko tātou anō e patu ana i a tātou anō. Pono. Me huri tērā whakaaro. Hoki mai ana te iwi, ah, he kuaretanga pea o rātou, whakaakona, Ai. tautokona. Ai. Uh, ko, mā, ka, ka hua ko tātou katoa. Ai. Ka ora ko tātou katoa. Kāre he hua o tērā momo tāmi, nei hakapono ana au, tērā momo tāmi he hua mai i te colonisation. Oh, pono bro, pono. He, he tauwehenga, oh, ai, e Māori ake au i a koe. Tēnei mea te plastic Māori. Ai. Ka tangi taku ngākau, kia rongo au i te tangata e mea, oh, oh no, I'm just a plastic Māori. Bro, ehara koe i te plastic Māori. Ai. He Māori koe kua tāmihia e, e te colonisation. He Māori koe kua, kua hutia uh, ō paiaka, Ai. Ana, kua, kua meatia koe ki konei, ehara koe i te plastic Māori, he Māori tonu koe. Me, me, ko, ko tāu ināianei, e hakatō anō i ō, ō paiaka, hakawhenua anō i a koe, uh, ki roto i tō ao Māori, kia tū Māori uh, mai koe. He mea, ka mutu, he mea nui tērā e te mōhio ki te horopaki. I roto i aku mahi, nā, Āe, ko te whutupōro tērā, āe, ko te ao mātauranga tērā, engari te nuinga o aku mahi i tēnei wā, he, um, he mahi tiriti. Mm. Ana, kua tino kite au, uh, he mea, he, he, he hua nui tō te tangata mōhio ki te horopaki i pēnei ai tātou. Ah. Nā, ehara i te mea ka kōrero noa mō ngā tāmitanga engari me mātua whakatakoto i ngā ture, i ngā kaupapa here i pērā rawa ai tātou. Mm. Ā, i pērā, i pērā au ki ngā kaitākaro ki Hapani, ā, kua roa au e pērā ana. I te mutunga iho, ko tāku he whakaatu atu ki a rātou, tēnei āhuatanga, tō tātou tawhiti o tō tātou tuakiri, i mātua whai te kāwana kia pēnei tātou. Mm, i āta mahia. Āe. We are successful product, we are products of successful colonisation. Koinei tāku ki a rātou. Ehara i a koe tērā hē. Ehara i ō mātua, ehara i ō kaumātua. Ahakoa tēnā pea ko ō kaumātua i kī, oh, kāre au e mō te uh, kōrero Māori ki aku tamariki, he hua tērā o tērā tāmitanga. Ērā whakaaro. Ērā whakaaro kua roa e noho tāmi ana ki raro i ngā, i te 200 tau o ngā ture me ngā kaupapa here. Nō reira ko tā tātou e ngana nei, ko te turaki i te 200 tau o ērā, o ērā herenga, o ērā tāmitanga i te wā poto nei. Nō reira, koirā tāku ki a rātou, i a koe e whai whakaaro ana ki tō kuhu, tō whakaoho rānei i tō ao Māori, me, me kaua koe e pōhēhē māu tonu te roanga o tērā ara e whai. Engari, me kite hoki koe i ngā mahi mā ō tamariki. i ngā mahi mā āu mokopuna, nē? He pērā rawa te tawhiti o tā te Māori titiro ki te ao i te mea, ko te haerenga o tāu tamaiti, ko koe tonu tērā. Mm. Ko te ekenga o tāu mokopuna, ko koe tonu tērā. Mokopuna tuarua, tuatoru, tuawhā, aha, aha atu rānei. Me kaua tātou e whaka, e, e tāmi anō i a tātou, i runga i te pōhēhē, me oti ia te wehi te 200 tau o ēnei ture te turaki. Me oti ia te wehi te 200 tau o reo kore te hahu mai anō. Kāo, he wāhi ki au, ko taku tamariki, ko aku tamariki ka pai ake, ka, ho, ka, ka kaha ake, ka hohonu ake tēnā i Me tāku i kaha wheako ake. ai. Me pērā. Me hohonu ake, me, me, me pakari ake i a tāua. Ana, ka, ka tino whakaaro au ki te relay. Āe, You know? āe. Waimarie ana tāua i te omanga roa o a tāua mātua. Āe. A o tāua mātua. Nā, ki te kore rātou i, i oma i tērā oma mai te kore reo ki te ako i te reo, me te whakatū i ngā kaupapa, Penina, kua kore tāua e tū i konei. Me pai ake ngā tamariki i a tātou. Ka mātaki au i ētahi o ngā, ngā taiohi e, e tū ana ki te hakahaka ināianei, e tū ana ki te whaikōrero anei. Miharo ka, ka tangi te ngākau i te, i te koa me te miharo, wā, ā, tēnei te tirahau. Ko tātou te tirahau o nāianei, engari, tērā te tirahau ka eke ki tua, ki tua o, o tā tāua i ahei ai. Ka mutu koira te wāhi ki a tātou, ki tō tāua reanga. Um, ahakoa, nā runga pea i ētahi tikanga o, o ngā iwi, kāre anō pea tēnei reanga kia tino whai wāhi atu. Nā, he wānanga anō tēnā. Mm. Um, ko tā tātou he, he kōkiri, he koke, he whakatūwhera tonu pea i ngā āputa e pai ai tā te tirahau, ngaru nui, ngaru roa, ngaru pae whenua kuhu atu ki ērā turanga. Uh, nō reira, koira tētahi um, āhuatanga i tētahi tānga manawa i, i rewa ai te ngākau nōku i whai wāhi atu ai ki te kapa o Pango Māori. E kite ai te taiohi, te rangatahi kōrero Māori i a ia anō. Mm. Ehara i te mea me kaitākaro whutupōro rawa, ehara i te mea me koroua rawa au e whai wāhi atu ai au ki ērā kaupapa. Ka taea e au, āe, ka taea e koe. Engari, ehara tēnei i te taumata, he pae noa tēnei. Ko koe, ka puta koe ki pae kē atu. Mm. Um, Ki tērā kōrero pau mō te me pēhea tātou e tino kite ai i te rerekētanga o ngā kaupapa Māori, Māori taketake, Māori Pākehā, Māori manene rānei. Tērā wānanga, oh, ko te, ehara i te mea ko te māharahara, kei te mōhio au, ka mate tonu tātou te hoki atu me te āta titiro ki te roanga o ētahi o ā tātou tikanga, i te mea ētahi o ngā tikanga ki runga i ō tātou marae. Mm. Ahakoa kei ō tātou marae, tāku e whakapono nei, Ko te takenga o ētahi o ērā tikanga i hua mai i te mauri manene. E kore, kahore. E, e, e tino Engari, kite ana i ērā. Āe, i te mea kua kīia he tikanga, kua haere tonu, kua haere tonu, kua haere tonu. Kei te pēhi anō i a tātou. Āe. Ki reira tino, tino mārama mōhio ai tātou ki te roa o ngā toronga o, mm. o te taipūwhenua, colonisation, me te colonialism. Um, Well, e, me, me whakairi anō i ētahi tikanga kia ora ai te tikanga, ngā kōrero a, a Te Whare Huiama, a Pauma. Kei te whakaaro au ki, ki tētahi o ngā tikanga rā hei whiriwhiri mā tāua. Um, kua roa au e tohe ana ki te whakaaro me tarauroa te kaikōrero. Me mau tarauroa te kaikōrero ki te tū ki te marae ki te whaikōrero. Ā, tae noa, tae noa ki, ki te hunga mau pūhoro, Āe, āe. me, me tarauroa tonu, he aha te tikanga i tarauroa ai, ka hoki ōku whakaaro, tētahi tau i haere au ki te kura auraki um, Hamilton Boys. Nā, ko ngā seniors, ngā, ngā, ngā taipakeke, ka mau i ngā tarauroa, ko ngā juniors me tarau poto ao te pō pō te ao. He aha te tohu? Ā, kia eke koe ki tētahi taumata me mau tarauroa e kīia ai he tāne koe. Nā, ko, ko tā ētahi o ngā kaumātua, ā, me mau tarauroa e, e tū ai koe hei, hei kaikōrero, engari ko te tarauroa te, ā, te tohu, kua eke koe ki tērā, mēnā he tarauroa taretare, kua eke rānei koe ki tērā taumata? Ko, ko tēnei pōhēhē koira te āhua o te taea e whai nei tātou, uh. nē? Me tarauroa e taea ai te tangata, me pōtae rawa e taea ai te tangata. Um, E, me taku tautoko hoki, engari i kite i a koe e koro ana mō Hamilton Boys, ai te ata titiro ki a Uch, ki te i a e ata oreore ana. um, engari, ai, ko tērā whakaaro bro, mm. ka mutu, um, kāre anō tātou kia tino ruku. ki ētahi o ērā kōrero. Ka kōrero tāua mō tērā, engari me pēhea tā tātou... Matawhānui nei. Āe, āe, me te āta kū, ka, ka mutu, kei tēnā marae, tēnā marae ōna anō kawenga me āna anō tikanga, e whakaae ana au ki tērā. Ā, engari, hei āhea tātou whai wāhi atu ai ki ō tātou ake marae, ki te kōrero i ērā āhuatanga, ki te āta whakaaro, He aha pea te āhua o tō tātou marae i te 50 tau kei muri i a tātou? Mm. He aha ētahi o ngā herenga? I te mea, kāre au mō te tino tā, tātā i te takenga mai o ērā tikanga, engari ko tāku, he aha te hua o ērā tikanga ki te ao e tatari ana ki a tātou? Ka mutu, he aha i tika ai? Ai. Nā, koirā au i tino, i reka ki au um, te, te wānanga i te panekiretanga, koinei tētahi o ngā kaupapa i kōrerohia. Āna, ka tae ki te takenga o tērā tikanga, ko te taiea. Nā Pāpā Pau i kī mai. Eh, ko te tino takenga, ko te taiea. Nō reira, whakaaro nei au, mēnā ka tū te tangata, tarau poto, taiea nei, pūhoro, taiea nei, ana, ka ea ki au, ka ea i tērā, tēnā tikanga kia taiea te tū, tēnā i ngā tarau roa taretare nei, me kī. Nō reira, mēnā ko te mātāpono o taua tikanga kia taiea te tū, ka whakaaro ki ngā whakaahua o ngā mātua tūpuna e tū ana, ka taiea. Ana, ko te taiea o te ao hou nei he hūtu, he, he hū papai, he pōtae, he tātatā, engari, he aha tā tātou um, paearu mō te taiea? Oh, ko tērā whakaaro anō ei, kua tīmata tā tātou hanga i ngā whare e ai ki te whakaaro o te taiea o te ao Pākehā. O te ao Pākehā. Āe. Um, nō reira, kei te kite pea i, te, um, i ngā ritenga, ngā ōritenga. Ka mutu, kei te huri te tai ināianei. Ka kite i wā tātou marae ināianei, kei te tū ētahi me ngā paraikete, ā, ka, ko ngā heru, ko ngā heitiki, ko ngā tohu Māori, ā, kei te hokihoki mai. Um, āe, tēnei mea te moko, te mataora, te, te moko kauae, te pūhoro. Wēnei āhuatanga kei te kitea, ā, ināianei tā tātou huri ki te, ka whakamahia te kupu Pākehā, aesthetic Māori nei, ki tā te Māori pai ai. Āe. Ā, kei te kite au i aku hurihuri haere ki ngā hui katoa, kei te kite kua huri te tai mai ngā, mai ngā tohu o te ao Pākehā, Nike, Puma, Adidas, aha rānei, ināianei ko Awa, ināianei ko Hine, ināianei ko ngā hāte ā-iwi, ā, ngā, ngā kākahu ā-iwi. Kei te tino kite tā te iwi Māori whakawhirinaki, iwi Māori reo Māori, iwi Māori kore reo Māori, iwi Māori whai pukenga, ā, whai, whai pūtake i roto i ō rātou iwi, iwi Māori kāre anō kia whai pūtake, kei te, kei te huri te tai me taku reka ki tērā āhuatanga. E pono e whakaae ana. Engari bro, me pono au, ko tētahi māharahara nui i a au, um, ahakoa te momo kākahu, he nui te utu. Mm. Ne? Ah. I mua, i nui te utu mō ngā kākahu Pākehā. Ināianei, he nui tonu te utu mō ngā kākahu Māori. Nā, kei te mōhio au, kei te mārama au, me, me whai oranga te tangata. Ā, engari kua kite au, nā, ko te whakaaro tonu tēnei, e ma, whakaaro tāmi pea tēnei e mahi tonu ana i tāna mahi. Ā, engari ināianei, ka rongo ana au i ētahi o, o aku hoa, ehara i te mea he hoa pōhara, engari ehara i te mea he, he whai rawa, ko tā rātou, oh man, um, kei te pirangi au ki tētahi o ērā rawa, mm. uh, engari ehara i au te pūtea, nō reira ka kore rawa pea au e rongo i te ātaahua o tērā taeatanga. Mm. Na, kāre au mō te kī kei te tika, kei te hē rānei tērā whakaaro, engari kia hoki anō ki tā tāua mō te, mō te wehenga, mō te wehenga. A, a, akene pea he wānanga anō kei mua i a tātou, me pēhea tā tātou whakamāmā i ērā utu? Ehara i te mea me utu ā-pūtea, engari me pēhea tā tātou tuari i ērā momo āheinga e rongo ai te katoa o te iwi Māori i tēnei mea te taiea e ai ki te ao Māori. Ka tahi, ka rua, i au e kōrero ana mō te utu. Nā, he, he nui pea ngā ōritenga o tēnei kōrero. Kua, kua nui taku māharahara uh, ki, te pō, ki te pōhēhē mā tō reo Māori kīia ai koe he Māori taketake nei. Kōrero. I te mea, he rite tonu taku noho tahi ki ētahi ko te reo, pff, kounga. Kounga te reo. Engari anō ngā whakaaro me ngā whanonga, kāre i tino kounga. Hei, ka hoki anō ki ngā kōrero a tētahi o ōku iho pūmanawa, a Papa Hēmi, Titan. Ahakoa e reo Māori ana tō, tō arero, mēnā e whakaaro Pākehā ana, e kōrero Pākehā tonu ana koe. Āe, āe. E, te... Tērā kōrero, kua tino... Tino ngoto au. I a māua ko tētahi o aku hoa e whai ana i tētahi kaupapa, ā, he tangihanga, ka hua mai tētahi take. Ka mate au te whakautu i tērā take. Ka tiro atu au ki a ia, kāre au mō te kī te kura i puta ai ia, ā, ka, ka tiro atu au ki a ia, mō tōna ao Māori, mō tōna mōhio ki te reo, tāku ki a ia, It might have built your knowledge, knowledge base, but it didn't build your character. Ā, kōrero. Nē. Nō reira, he wānanga, he nui ngā wānanga kei mua i a tātou, engari ko tērā tētahi mea nui. Um, ki au nei, kei te māharahara au ki te nui o ngā utu e whai wāhi atu ai te tangata ki te hohonutanga o tōna ao Māori, ā-kākahu, ā-reo, ā-tikanga rānei. Nō reira, ko tāku, ki roto o tō mātou kura o Ngā Mokopuna, he aha tāku ki te tautoko i ō tātou mm. whānau? Ko te kura reo tētahi tauira. Ehara i te mea ko te utu noa tētahi o ngā taupā. He tawhiti. He roa te, wā. te noho, te wā. Ana, i haramai koe ki tā mātou kura reo. Um, I au e noho ana hei pāpā ki taku tamāhine, ka hokihoki mai ia i te kura ki te kāinga, me tana kawe mai ētahi taonga kāre i wehe i te kāinga, koinei taonga he hapa ki tōna reo. Whakaaro au, he aha i hoki hapa mai ai taku tamāhine? Nā, ehara i te mea ko, he, he tohunga au ki te kōrero Māori, engari ētahi hapa kei te mōhio au. Um, ka mahara au. Ko te awenga nui ki te reo o taku tamāhine ko te reo o ōna hoa. Mm. Te nuinga o ōna hoa ehara i te mea i puta i tētahi whare kōrero Māori. Ehara i a rātou tērā hē. Nō reira, nā, he āhua matapiko tēnei, engari ko tāku, me pēhea taku tautoko i te kōrerotia o te reo ki ngā kāinga o ngā hoa o taku tamāhine. Ne? I te mea ki te pērā, nā, koinei te, ara, koinei te āhuatanga matapiko, ki te pērā, ka kounga ake te reo o ōna hoa, ā, ka kounga ake te reo o taku tamāhine. Ah. Well, ehara i te mea ka kounga ake, engari, ka, ka, ka kore e heke. Ah, ah. uh, ki reira hua mai ai te whakaaro mō te kura reo o ngā mokopuna, bro. Mm. Uh, engari i whai whakaaro ki ērā taupā maha, I pirangi au kia tae katoa atu te whānau. Nō reira, i whakatū he kura reo motuhake mō te whānau whānui o, o Te Kura Kaupapa Māori o Ngā Mokopuna me ngā kōhanga reo e toru kua roa e tuku tamariki ana ki tā tātou kura. He aha ai? I te mea, ki au nei, koira te hapori kōrero Māori o tērā takiwā, me manaaki i a rātou. Kāre au te mōhio mēnā ka kuhu katoa atu ngā tamariki o ērā kōhanga ki tā tātou kura, engari koira tonu te hapori. Ka mutu, tē whai hua. I kite au, ngā kaumātua o ētahi o ngā tamariki, haramai ki te kura reo. Ngā mātua o ngā tamariki, haramai te kura reo. Ka kite au i ētahi o ngā kaumātua Pākehā o ētahi o ngā tamariki. I'm here for my mokopuna because I want, you know, I want to be able to support them. Tērā āhuatanga? Āe, pono. Ah, tāhua. O koia tāku ki a rātou. Kāre au mō te whakawhāiti i tēnei kupu whānau. Ko tāku, ko wai te hunga ka, ka noho tata ki āu tamariki. Ka whai wāhi, nē. Ko rātou te hunga me mōhio, me mārama ki tēnei ara, me mārama ki te reo. Nō reira, ko tērā te mea ka, tuatahi, he wāhi haumaru, he wāhi motuhake mō tō mātou hapori kōrero Māori. Tuarua, 30 tāra te utu. 30 tāra, he aha ai? Bro, me pono au, ko, i taea pea e mātou te whakatū uh, me te kore i tōna pūtea i ngā whānau, engari kua kite tāua. Mm. Ki te whai herengi e, atu. Kua whai herenga. Kua whai herenga. Ko te herengi te herenga. Uh, uh, nō reira i pērā. Uh. Tuatoru, a te nuinga o te tahua i, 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 i riro mai ki a mātou, i whakapau ki ngā kaitiaki tamariki. Mm. Nā te mea, ko te kore i whai wā ki, nā runga i tō noho ki au tamariki tētahi taupā nui. Nō reira, i, ko tā mātou, kawea mai ngā tamariki, ka whakaritea he hōtaka tamariki mā rātou. Ka mutu ko ngā raukura o, o te kura e ai, manaaki ana. Ai, i utua Ah, rātou tāhua. ki te mahi, te mahi a te, a te tuakana. Ai. Ko, ko hē ngā rā. Engari kua tika hoki kei te, kei te kite i te wāriu, kei te kite i te hua o wā rātou mahi, kei te kite hoki rātou, ah, he hua tō tēnei mahi. Mā ngā tamari, mā ngā tamariki, mā ngā mātua, mā ngā kaumātua o ngā tamariki nei, kia wātea rātou ki te whai i te reo, ā, hei painga mā ngā tamariki nei. O koira te āhuatanga o ā tātou kaupapa mm. Māori nei. Ne. Tuawhā, ko ngā kaiako i kounga. Mm, ne. I kounga, ka tahi, ka rua, katoa i whai wāhi atu ki tā tātou kaupapa. E, ko Hinerapa, ko Ruihana, a, ko Ruth i noho ia ki tētahi o ngā pae whakamāori mō te kerēme. Mm, eh, o ko ngā kura Nicole. kaupapa. Eh, nō reira, eh, Kua roa rātou e whakaako ana ki ngā kura reo maha o te motu. Ka, ka ohorere ngā mātua o tō mātou, ngā, te, te whānau o te kura. Kua tae mai rātou ki konei? Kia mātou? Kua haramai a Te Rāwhiti Roa ki tēnei kura reo? Me, me haere ka tika. Oh, ko tāku ki a rātou, āe, me whakapono koutou ki tēnei ara. Mm. Me kaua tātou e pōhēhē, me puta rawa i tō whare. I tō whare ki te whai i ngā kaupapa kei waho rā e kīia ai koe he, he Māori haere kaupapa. Mm. Kua whakapono koe, nā runga i tō tuku i, i āu tamariki ki tēnei ara, anei mātou ki te tōtō mai i ērā āheinga katoa ki a ia, mm, ka pai. ki a koutou. Um, engari he āhuatanga tērā i hua mai i taku māharahara nui ki te korenga pea o ētahi o, o taku tamāhine kātahi engari te korenga o ētahi o tō tāua iwi Māori te whai wāhi atu ki ērā kaupapa nā te tawhiti, nā te nui o te utu, nā te nui ranganei o te wā. Mm. Um, kāre au te kī ka kapi katoa i tērā, engari... Um, ah, he tīmatanga anō. Ko tātou tēnei e whakatau anō i te angitu ai ki a tātou bro. Mm. Uh, nō reira, koira ngā whakaaro kua whakamahia ki roto i te kura, ki roto i um, te ao mātauranga whānui, uh, ki roto hoki i te kapa Ōpango Māori. Um, Ko te mea nui bro, kua tino rongo au taku waimarie i a koutou, aku hoa, aku pou, aku mātua. Um, nō reira, ehara i te mea ka kuhu takitahi atu tātou mm. ki tētahi kaupapa. Nō reira, me pēhea i kore ai e, e, e ngana, e koke, e, e kōkiri i tētahi kaupapa i te mea ki te taka, ki te hinga rānei, arā anō taku, aku pou, mm. hei tiaki i a tāua. Um, yeah, so... Ka mutu, ka haere ngātahi tātou. I roto i ēnei kaupapa katoa ehara i te toa takitahi, uh, he takitini tō tātou haere. Me taku whakapono nui mā tērā takitini uh, e angitū ai, uh, e whai hua ai. E oma i tēnei wāhanga o te omanga, tō tāua wāhanga, ka oma tātou, mō te hemo tonu atu, a, Ka tuku i tērā rākau ki ngā, ki ngā tamariki mā rātou e oma i te oma ki te āpōpō, e kawea, um, e kawe ake ai i ēnei tūmānako, i ēnei hiahia, i ēnei whāinga, ā, kia tae ki ngā taumata o angitū. I pono pea. Koira tērā te whakaaro o te, o te, o te whare atua e whakaarohia ana. Ka are kitea engari kei reira e whāngai ana, e akiaki ana, e whakatupu ana i a tātou. Mm, āe. Oh, me whakairia ngā, ngā kōrero ki te tāhuhu o tō tāua whare kōrero. Ā, me te mōhio kia kite anō tāua i a tāua, kua ruku anō ki ēnei wānanga. Ā, hoi anō e mihi nui ana ki a koe, ā, ki ēnei kaupapa, ki ēnei haepapa katoa e kawea nei e koe i roto i ngā ao, Hara i te ao hākinakina nahenahe, engari te ao, te ao o ngā kura kaupapa, o ngā kōhanga reo, wā tātou ao katoa. Ā, tēnei te mihi nui ki a koe. E kara, tēnā koe. Super. He mihi nui tēnei ki ngā pūkōrero, ki ngā kaihāpai, otirā ki Te Mātāwai, nā rātou te pūtea tautoko. Kia ūkaipō te reo.